Non nelitum dak Diphu Rongsopi alongsi dolo, la non mass memorandum pen joint procession kedamji aphan si non hadak kapathung klam pen non itum bahar kedo hem pen kebarlok lo pu alangli atum akehai General Secretary pen si nelitum sitame la kedamtang alamdon clause 2.3 abang ke alam chotche si pini an akam sitame nangklemdunlo dak Diphu Rongsopi nangbardunlo. Lapen nelitum ta ningthi Karbi Anglong arat do-an pen korte sulang do Karbi do-an sitame itum along nangdodunji pusi itum akhei longri longpat kapachethang kachingthur longji aphan lasi nangli ahin pen sitame mentally ke prepare iklo ke. Songye aphan ke. Neli methang akhei aphan si itum kematha pon nangpo, non nangpo ason ke ilitum sirkut tode pensi phong nangchonsi ilitum kadokave sitame chesong pangtangdun nangpo, bang ilitum aphan keja pon atum dolo. Alanglitum tame keja ponlo, ilitum rat atum sitame kethurdun nangji aphan ke chesikding si do nangpo. Alo. Si non sitame ilitum hadak kachesong damji adim dambomlo, hadak arleng chinglum bom tanglo. Si non abang ke itum pu president alangli pen sitame Shillong pen vangsi ilitum non dak Diphu an tame nangpaledunlo. Lasi laso kachesong la jasemet met ke clause 2.3, 2.1, 2.11, tonsi kaprek kaprek do-olang. Lahai akimi medet ajok ilitum chinglum nanglo, ilitum hadak kachesong damji memorandum. Submit damji memorandum. Laso along abang ke ilitum kachedondunde. Mate ilitum ase an isi sepat di musuh si aphan si lahai keklemlo. Lasi rat atum sitame kachesong kachetodunji aphan si chiningri lo neli ahin pen ta. Kardom. Ke a-clause kaprek kaprek do, la preamble kecheng along pen amatsi ladak akechokche kedokok. Athe kejutsi lapen kapachokdak lapusi nangtokpidak. Lapulo pulote mo non aphi pu alam ke avedet pu ladak. Si non chetoklo chetoklo, mo non aphi alam ke klangkhelo. Lapulo pulote ilitum Karbi akhei kachingthurji aphan ke amat sai si ilitum mari pelo. Laso apotsi lake tang jasemet met ke clause 2.3. Laso along 10 open seats kebikok lake ilitum Karbi atum aphan nangkebikokpo aphansi lake Assam Chief Minister CM Himanta Biswa Sarma klemlo. Alanglisi bidi kanglim nangchoklemlo, ilitum Karbi akhei atum chakong nangkapabopji, akhei nangkapabopji. Lapen alongri sitame nangkethiji pu aphansi lahai sitame itum aphan nangklemlo. Lason thakthaksi chu kedamtang sitame give and take policy Meghalaya pen sitame ilitum aphan kedang pacharvuji aphansi hala sitame policy klem. Lahai lahai nangklem pensi ilitum Karbi atum aphan nangper. Lapen itum aphan nangpamanghu-eng pensi jat sitame ilitum aphan nangpaklem nangpachodam thektheji aphansi alangli keklem. Lasi ilitum chini nangji ladak ke laso a-peace accord kachetok along ke Himanta Biswa Sarma la Assam CM lapen Karbi Anglong a-CM ke Tuliram Ronghang alanglitum chingvai chethan pensi jasemet met ke CM Himanta Biswa Sarma ketoi pensi Tuliram Ronghang akehai sitame arjulo lapen klem ta klem chenam, alangli Karbi akhei pen chinghon pulote lahai klemkledet nangji ke. Sitame non ke methang Karbi akhei alam, rat aso alam kacharjuji kalisi, ha bang itum aphan nangkeberthip, nangkelangselet hektik abang pu alamsi karju pulote kosonsi ladak ilitum Karbi akhei kachingthurji la. Lasi alangli matha pamesi lahai klem nangji dam nangji. Lasi nelitum Shillong KSA pen pini nangchetongdunlo, laso joint memorandum along sitame ladak APHLC atum sita do, ASDC atum sita do, lapen song ingkoi ra phli atum sita do. Lasi ladak chingrumpet pen kachedonde, lapu-an asong arat atum kachedonde pini kachepaklang nangkok ke lahai ka Team Karbi Anglong atum lapen Assam Chief Minister atum akechokche ajoksi ilitum chesong nanglo. Lasi mo non aphi sitame ilitum ke arjap thipji, Karbi akhei aphan kapavirji, kaphalangnoji pu aphan ke jong aphi sitame pran chipi dut sitame ilitum chesongji. Si neli lamthe la-ansi. Itum Shillong KSA ha kecheng arni pen lo, tarik 3 September arni aphanta oppose lo, pen strongly oppose lo, lake RSS BJP ideology lo. Karbi akhei mate inglong aso tribal atum aphan kavirkokji aphan. Lasi la non 10 seat open for all abang on really unconstitutional. India aron ta kali lake. Lasi lahai nangtum koidi langno keklemsi Karbi Anglong RSS pen BJP nanglut chok pen ke, lapen la asong throk asong atum aphan ta hormu kapharlem ason, si alangtum aphan usu kong-er ason kapathusi pemandet ason lo lasi. Lasi song throk atum alanglitum simi, alanglitum aphan ta pini anke rat atum morally, mane alangtum aphan Karbi akhei atum dengduklo. Lasi alangtum neli ahin pen jongjong pen lapen itum Shillong angtan kedo a-KSA atum pen me appeal kangtung abang la. Lapen itum akehai Amos Ronghang alangli ta ingjilo. Lasi la neli kar-e abang ke la song throk arm organization atum, KPLTM, KPLTR, lapen KPLT, Ceasefire, lapen KNLF, UPLA, PCK atum aphan ke la non akehai Tuliram lapen Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Amit Shah atumsi mastermind klem pamesi Karbi akhei aphan nangkapivir, Karbi akhei aphan nangkapilut, nangkachijor ason mandet. Alangtum ke inut nokbepo pu aman anong kachipu nangji athang avepinlo. Athema alangtum arnisi along along program along sitame pu la 10 seat open for all communities abang ke Karbi akhei aphan phet kali. Nangtum langdam pametha, lake survey itum Karbi kereng nangji, Karbi akhei aphan political power kapaveji aphan. Athe langdam senang, akehai Tuliram Ronghang kedamtang arni alam ta ingje alangli. Delimitation power ke council alongsi do. Jongsi council alongsi power si do sitame alangli latum laso delimitation abang governor pensi approval nangji. Lapu thakthak pu alam lote pini pen amat laso 10 seat pavedet non. Delimitation sitame ilitum methang si dampo ke. Non tribal atum ke ladak ke election nangthurdun longledet. Pini ke nangthurdun longlok amat electoral politics pu alam lote ne voters nangkok pu alam te neli ta klem pi nangkoklo. Kehai nangji aphan ke. Lason pen amatsi Karbi akhei ke kevirji angring thepiklo. Lapen las ilitum ongdung asong lapen ongdung asong japo asong japi atum thi kithi kereng chentat thepin pen kachesong nangji aphan. Nelitum pen suri kaprok pen vi appeal lo lapen condemn lo. Kedo. Chesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hemprek longle ti. Netum sangse. Hemprek longle ti. Netum sangse. Hemprek longle ti. Netum sangse. Choro-iklo kurvangthu, pini chetong raprap kadokave chesong asong japo asong japi kehai, kehaipi atum an aphanta nelitum Angkor ahin pen suri suri ning kangsam kachesong akardom pajirdunsi, la-an sose aphrang kachesong ahong klam along kachetongthu.